Hormat, kita baru saja mendarat di Bandara Udara Internasional Sultan Hasanuddin Makassar di Maros. Mau saya ulangi, kita baru saja mendarat di Manado. Silakan tetap duduk dan mendengarkan. Damai sekali. Para tamu yang terhormat, kita baru saja mendarat di Bandara Udara Sentani di Jayapura. Silakan tetap duduk dan mengenakan sabuk pengaman Anda sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Apabila membuka tempat bagasi kabin, untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan sebelum meninggalkan pesawat, pastikan kembali